Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ndiza ke nokwazisa into yokubana kungisenoba ke kubekho umdlalo omiswayo weligi weqela ke leKaizer Chiefs. Ukhona umdlalo ozomiswa kule midlalo emingaka yeKaizer Chiefs. Umdlalo ozomiswa ke uzoba ngoweligi. Uzawumiswa kanjani ngoba ke sebecacisile ke abasemagunya into yokubana ke uba iKaizer Chiefs iyedlulela apha uCAF Confederation Cup ingena ku-quarter finals, ukhona umdlalo ekumele emisiwe wayo walapha eligini. Masikubalele ke uba kanjani iKaizer Chiefs baphulaphuli ke njengoba niyazi into yokubana izawudlala namhlanje, idlala ke neMoromo Gallants. Izawusuka namhlanje ke ileqe eThekwini ke ngecawe, idlala pha neqela leZesco United. Bedlalela ntoni na? Bedlalela iCAF Confederation Cup ke kuma-group stages. Xa iphuma lapho iKaizer Chiefs leqa ke kwi-Al Masry yase-Egypt, yamkela ke yona nge-8 kaFebruwari. Umamele ke xa iphuma kwiZesco ngecawe iKaizer Chiefs yamkela iAl Masry nge-8 kaFebruwari, ize nge-15 kaFebruwari eCairo e-Egypt iKaizer Chiefs ke indwendele iZamalek. Njengoba izawundwendela ke iZamalek iKaizer Chiefs pha nge-15 kaFebruwari pha eCairo, izawudlala ebusuku pha eCairo ngecawe iKaizer Chiefs. Izithi ke ngoku ngobude bendlela xa ihamba izolenda eJohannesburg ngoLwesibini ezintsukwini, kutsho pha nge-17 ke kaFebruwari. iKaizer Chiefs ke nge-18 ke kaFebruwari idlala neSiwelele FC ebusuku. Into ethetha ukuthi ke ayinokwazi la match eSiwelele ke FC ukuyidlala iKaizer Chiefs ngoba ke inde indlela ke esuka eCairo ezeMzantsi Afrika. Bazawulenda eMzantsi Afrika pha ngoLwesibini abafana beKaizer Chiefs xa besuka pha elawutizini ke e-Egypt eCairo, begqiba udlala pha neZamalek ngecawe ebusuku, baze bazofika eMzantsi Afrika ngoLwesibini nge-17 kaFebruwari, babe nge-18 kaFebruwari mele bedlale pha neSiwelele FC. Yayibona loo nto ayinolunga. Xa bephuma lapho ke abafana beKaizer Chiefs balindwe siStellenbosch nge-24 kaFebruwari. Xa bephuma kwiStellenbosch balindwe iDerby, Soweto Derby, yiOrlando Pirates nge-28 kaFebruwari. Nawuphinda nikhumbule into yokubana ke iKaizer Chiefs iphinde ke yadonsa elaa qela leStellenbosch apha ke kwiNedbank Cup iKaizer Chiefs. Yayibona le nto siyitsho sithi ke imidlalo yeKaizer Chiefs ke ixananezile, icukene mininzi ke apha kuFebruwari nalapha ke kuJanuwari. iKaizer Chiefs yiyo loo nto ithi ke iiplayers zonke iza kuzisebenzisa, kodwa okubaluleke into yokubana ke kule midlalo ezawumiswa phaa kule midlalo eKaizer Chiefs sebeke nje yegqitha phaa xa ibuye eCairo yawina yagqithela ke kwi-quarter finals ke zeCAF Confederation Cup. Imidlalo yeligi izawumiswa baphulaphuli ngaphandle nje kwamathandabuzo, kodwa lo wayo neSiwelele FC masubhanti ubumisiwe kona ngoba ke iKaizer Chiefs ke izawufika ngoLwesibini nge-17 kaFebruwari xa ibuya eCairo, ibe izawudlala neSiwelele nge-18 kaFebruwari. Awuzudlala lowo mdlalo, so out. Iyawujonga lowa nge-24 izawudlala phaa neqela ke leStellenbosch. Injalo ke baphulaphuli ke imidlalo eKaizer Chiefs ke indlela eme ngayo yiyo laa nto sithi ke minintsi imidlalo ezawumiswa yeKaizer Chiefs ke yeligi. Nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.